Nongo bahamwiriwe na mwaramutse barundi kazi banyagwa nshuti z'u Burundi, eka namwe mwumva uno rurimi turiko turakoresha ari ururimi rw'ikirundi. Imbere yuko ngaruka kuri ako karuru n'akanyamuneza k'abakongomani bo mu gace ka Minembwe na Mikenge, hinge mbanze ndabazanire inkuru ibonetse muri uno mwanya w'igihe c'isaha 12:32 z'umugoroba mu gisagara ca Goma, aho Volka yadutse, ariko Imana ishimwe ngo nta bantu yahitanye, nta bintu bikabije yoba yakoze, gusa ivyo yabirigise harimwo imitungo, imirima hamwe n'amashamba cimeza, kuko Volka iriko iraturagurika kuva isaha 12:32 urumva ni 18h30 zo kuruno muhingamo. Volka ivyo idashwe vyose ngo iriko irabidahwa bitemba bigana yaho mu gace bita Virunga. Ayo niyo makuru yo gushika kuri uno mugoroba dufise mu bijanye n'igisata c'ibidukikije mu gace ka Goma. Volka ile Goma pale Goma Volka ile inakuwa quelle heure ça ikusa ngapi? Iko 19h je pense, inakuwa 18h32. Volka hii mimi na capturer Nyiragongo ile, beba ngambo ya huko Nyiragongo ile ya Goma, rudisha beba, angalia Volka iko pembeni ya Nyiragongo, njoo ile kabisa inawaka bien sana. Ile ni bwana za shofu Volka aona ndefu yako ndio leo waraka sana wazalendo wanaingia ona mamoto. Tugaruke kuri ya masanamu y'amamoto n'akaruru kenshi, impundu, ivyishimo, ekabatamba batari aho oye hari mu muji wa Minembwe na Mikenge, aho wazalendo yinjiye ku bwinshi ku mamoto, kuko bo uburyo bwa ya miduga ya pick-up M23 ihabwa n'u Rwanda, ikongera ikagenda ihabwa n'abatretre ba FARDC, bobo nta mahirwe menshi bafise yo kugira muri irya miduga. Bashitse mu muji wa Minembwe na Mikenge ku mamoto, bagaragaza umunezero, bongera bereka abanyagihugu bababwira ati ngo nimusubire mwugurure, nimuje ku mashure, nimuje ku masoko, nimudandaze, umuji twawifatiye, umuji twawifatiye, kandi ngo ntitugira hano, ngo tugiye kubandanya mbaka yose tuyigaruze, tuyibohoze, twongere dusubize izi nkozi z'ibibi, ibisuma, abicanyi, abatindi, ngo basesa amaraso. Andiko nkoresha amajambo bonye n'ubwabo bakoresheje, muraza kuvyiyumvira. Reka mukanya ndabashiriremwo amasanamu n'ama-audio nyezina mu vyiyumvire. Uko niko wazalendo yinjiye mu muji wa Minembwe na Mikenge. Leo waraka sana wazalendo wanaingia ona mamoto M23 ina bahati
Viko mingi ya hatari. Ona mamoto. Ona mamoto. Mvendueta sababu kitu. Ça c'est pour aujourd'hui, le mercredi. Oui.